Pangalan. Ito ay salita na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari. Persons or tao. Ana. I'm Anna. Bata. Super! Lolo at lola. Police officer. Doktor. Hello. Teacher. Good morning. Things or bagay. Bola. Chair. Guitar. Lapis. Hamburger. Orasan. Animals or hayop. Oso. Pagong. Dog. Bee. Ahas. Owl. Places or lugar. Playground. Ospital. Luneta Park. Paaralan. Mall. Event o pangyayari. Concert. Kaarawan. birthday. Wedding. Accident. Pasko.